ביי די סיום פון מסכת בבא מציעא האט רבי דוד שמואל נאכגעזאגט אויף די גמרא מסכת ברכות, די גמרא דערציילט אז בשעת די מלכות רומי האט גוזר געווען אז מען זאל מער נישט לערנען קיין תורה איז רבי עקיבא ווייטער געגאנגען און האט צוזאמגענומען כלל ישראל און ער האט געדרשנט ברבים, ער האט געלערנט תורה ברבים. האט מען געפרעגט רבי עקיבא איז דאך א סכנה, וויאזוי מעג מען? האט ער געזאגט משל למה הדבר דומה, דער פוקס דרייט זיך לעבן די וואסער און ער זעט די פיש דרייען זיך ארום זייער זייער נערוועז, פרעגט ער וואס איז געשען וואס זענט עטס אזוי אנגעצויגן? זאגן זיי זיי ציטערן פון די נעץ, די פאנגערס זענען דא אינדרויסן, זיי ציטערן פון דעם. האט ער איך האב א פשוטע עצה, קומטס ארויס אינדרויסן פון די וואסער, איך וועל אכטונג געבן אויף ענק, דא זענט עטס guaranteed אלץ וועט זיין פיין. האבן די פיש געפרעגט די פוקס, דו ביסט דער וואס מען רופט דיך א חכם? ביסט דאך א גרויסע שוטה. מה דאך אין אונזער natural habitat, די פלאץ ווי אונז לעבן, זענען אונז אין א מצב פון סכנה, זיכער ווען מען וועט ארויסגיין פון די וואסער וואס איז א מקום מיתה פאר אונז, איז זיכער ס'איז א סכנה. האט רבי עקיבא געזאגט, עטס זאגט ס'איז א מצב פון סכנה אויב איך גיי לערנען תורה. זאגט רבי עקיבא, אויב איך וועל נישט לערנען קיין תורה, איז עס אסאך א גרעסערע סכנה, כ'וועל זיין אזוי ווי א פיש אינדרויסן פון וואסער. האט הגאון רבי נתן געשטעטנער זכרונו לברכה געפרעגט, מען זוכט א משל פאר איינער וואס האט נישט קיין תורה, אז ס'הייסט נישט קיין לעבן דארף מען אנכאפן א פיש אינדרויסן פון וואסער, how about א מענטש אן קיין עסן? וואס איז מיט א לייב אן קיין לופט? איך ווייס anything, ס'דא אזויפיל אנדערע משלים, וואס האט מען געדארפט אריינשפרינגען אין ים און ארויסכאפן די פיש אלס א משל? זאגט ער, ביי פיש זעט מען זייער א אינטערעסאנטע זאך. דער וואס קומט אראפ פון די לבנה די ערשטע מאל, און ער זעט ווי מען נעמט אראפ א פיש ארויס פון וואסער, ס'שפרינגט, ס'ווארפט זיך מיט א מורא'דיגע כח, דער שוטה קוקט עס אן און ער טראכט, wow, דאס הייסט א לעבן, געב א קוק מיט וויפיל energy ער האט, וואסערע שמחה ער טאנצט ארויס פון די וואסער, ווען ער איז אין די וואסער איז ער האלב טויט, ער שווימט אביסל אהער, ער שווימט אביסל אהין, אבער דא אינדרויסן טאנצט ער מיט א מורא'דיגע שמחה. Now, יעדער איינער וואס וואס קוקט עס אן, דער מבין ווייסט אז עס איז סתם שטותים, ס'איז נישט קיין לעבן אזוי, ער איז שוין אויפן וועג צום צום טויט, איז out, די executioner ווארט פאר אים, און נאך אפאר מינוט it's gonna be all over, ס'וועט שוין נישט זיין בין החיים. דאס איז נישט קיין סימן חיים, נאר ס'איז א סימן מיתה. זאגט ר' נתן, דאס איז די זעלבע זאך ביי די תורה הקדושה, איינער וואס לערנט נישט, ער האט נישט קיין קביעות עתים יעדע נאכט, ער לערנט נישט יעדן טאג, ער טראכט ער האט א גוט לעבן, ער גייט פאר barbecue יעדע נאכט, ער גייט צו א party יעדע צווייטע נאכט, ער טאנצט ארום מיט music יעדע נאכט, ער האט, אה, ס'איז אזוי געשמאק, דאס הייסט א לעבן, אבער באמת, any מבין פארשטייט אז ס'איז נישט קיין סימן חיים, נאר ס'איז א סימן מיתה, ס'איז א ליידיג לעבן, האט נישט קיין שום, קיין שום סיפוק, לעבן איז נאר ווען מ'איז connected אינגאנצן צו די תורה. זאגט די הייליגע תפארת שלמה די וואך אין די פרשה, השם אלוקינו דיבר אלינו בחורב לאמור, זאגט ער חורב איז מרמז אויף די זמן נאך די חורבן, אונז האבן שוין נישט די עבודה אין די בית המקדש, אבער איין זאך האט זיך גארנישט גע change ט, ס'איז די זעלבע זאך, די תורה הקדושה איז נאך אלץ די זעלבע תורה פון פאר די חורבן, נאך די חורבן, פון זמן מתן תורה ביז אהין. די תורה הקדושה איז וואס connect אונז צו די אייבערשטער, די מקור החיים. זאגט ער דאס איז פשט אין פסוק ה' אלוקינו דיבר אלינו בחורב, די אייבערשטער געבט אונז א מהלך, א וועג וויאזוי מען קען לעבן בחורב נאך די חורבן, רעדט ער צו אונז ה' אלוקינו דיבר אלינו בחורב, די אייבערשטער זאגט אונז, די חורבן וואס קען וואס האט צוגעברענגט אזויפיל צרות קען מען נאך אלץ זיין מקושר צו אים, ווי אזוי? לאמור, דורך לערנען די תורה הקדושה, דורך דעם וועלן מיר ווייטער זיין בקשר, וועלן מיר ווייטער זיין connected.